ces mus ua plees ua yi loj hlob, nkag rau tus poj niam muaj txiv los yog coj tsis tus ces mus deev luag txiv, tsis ntshai tus txiv li no. Ho tus txiv neej los caw tsis tog ces tab meeg deev luag poj tus meej tuam pem tsis ntshai thiab no. Yog li no mas tus dab tub sab no mas nkag leej twg ces leej twg ua tub sab keej keej tas zog li. Nplog liab tua Hmoob liab no ces nej ho mloog mus, nej ho mloog mus, 94, 95, 96, yog hais tias peb lub qab xyoo no yog tias Nplog liab tua Hmoob liab no ces huab tais ntuj tsib tug tub los mus yug rau cov noj txoob kos lawm, cov tom hav zoov lawm. Mas nej cov mus rheeb ntuj qab ntuj khwb mus ntau ntau lub teb chaws qab ntuj khwb mas yeej yuav tau rov qab los ua daim av Nplog no sai sai. Ho yog 94, 95, 96 ntuj teb ntsiag moo to tsis pom tsis hnov Nplog liab tua Hmoob liab no ces huab tais ntuj tsib tug tub yug tau rau cov Hmoob liab na. Ces lub ntiaj teb no luag nrom nroos cij peb lub qab xyoo no ces luag nrom nroos rau Hmoob liab ua tus tswj tag nrho hauv hwj chim hauv qab ntiaj teb no na, uas Hmoob no xwb na. Luag nrom nroos rau Hmoob liab ua tus tswj tag lawm. Cov nej cuaj phav kam moos nyob rau Nyav Dawb teb chaws Amelikas teb suab ntsiag 94, cov nyob hav zoov hav tsuag tsis muaj nom muaj tswv pab xyoo 94, lawv hnav tawv ntoo xyoo 94 lawm mas tsis muaj nom muaj tswv li lawm, lawv ua neeg ntsoj neeg ntsuag na. Xyoo 94 lawm tod, tiam sis mas lawv yuav los thawj tsis tas, muaj ib tug dab pem ntuj yuav nyob nraim rawv mas yuav los thawj Nplog liab tsis tas mas uas yuav yog kom lawv nyob mus tawm rau ntsuj rog xya neeg sib tua pab hav zoov ntawd. Mas huab tais ntuj tsib tug tub ntawd leej twg? Ib tug yog Soob Lwj Kiag, tus thib ib os. Tus thib ob ces yog Nkauj Ntsuab Luam Mej nyob Thaib teb. Tus thib peb ces yog Luam Phauj yog Nplhaib Nag, muaj ib lub npe hu ua Tub Ntxhw no uas tuag Thaib teb thiab. Ob tug no mas thaum yog lawv puab cov rhawv zeb ntawd puag thaum uas ntuj tsim tau 102 xyoos ntawd, nkawd tuag mus txog lab lab xyoo es nkawd los ua neeg Thaib, tam sim no nkawd cev nqaij neeg cev tawv yog neeg Thaib. Ces tus peb yog Vaj Xeem Xais, tuag yuav rov qab los mus thawj.